Sib tw ua txiv qaub noj tso peb tug, tus ib no, tus ob, tus no thiab tus peb, kuv mas tsis teev, kuv mas yog tus nyob tos saib seb lawv ua tau zoo li cas. Zaum no mas muab peb lub phiab no rau ib leeg tuaj ib lub mas mus nram kuv vaj mas mus de txiv qaub thiab mus de zaub noj los saib leej twg tus tau ntau tshaj mas tus ntawd yog tus yeej thib ib rau mus de zaub nram vaj na. Ho tus yuav txog qhov thib ob ces peb ua saib leej twg ua tus ua tau qab tshaj na. Muab ib lub phiab. Koj tuaj ib lub mas zaum no peb mus. Mus peb mus na, de txiv qaub no na. Mus zaum no kuv lub vaj nram no na, kuv lub vaj nram no mas peb leeg no cia lawv peb tus no mus hauv vaj saib zoo cas. Mas zaum no peb tuaj txog hauv vaj no mas kuv cia koj thiab tus no thiab Ntaj thiab mas lawv mam mus yos lawv mas kuv tsuas paub nyob tos xwb, nej mam mus yos nej mas ib ntsis saib tsuas twg tau ntau. Mas tso 5 phuv rau lawv. Mas zaum no mas 1 phuv lawm mas tshuav 4 phuv xwb mas nej tsuag tsuag. Mas zaum no 3 phuv lawm mas tshuav 2 phuv lawm xwb. Mas tawm tias zaum no mas yos rau no ceev. Mas peb nyob tos, nyob tos seb ib pliag muaj dab tsi los. Nej yog puas tau tau, nej yog puas tau tau? Tau, yog li mas lawv yog tau ces peb mus pem tsev seb lawv tau ntau los tau tsawg na, ces tas sij hawm lawm mas mus. Mas zaum no mas lawv los txog na, yuav saib ib tug li zuj zus seb yog dab tsi dab tsi mas nej nraug xauj seb yog dab tsi. Ntaj li yog, peb saib seb yog dab tsi. Ntaj li mas yog txuj lom ntses ne, no mas yog ib yam. Cov no mas yog txuj lom pob txha os. Cov no mas yog pum hub peb yam na. Cov no yog ib yam xwb. No mas yog txiv qaub. Txiv qaub na. Cov no mas yog hnav liab na, cov no na. Tau, cov zaub no tau plaub yam. Cov no yog lus lawv zoov. Cov no mas yog ib yam xwb. Thiab tsis tas li ntawd, no mas muaj kua txob, muaj kua txob. Mas txog tus thib ob, tus thib ob no mas saib seb muaj dab tsi. Ces cov zaub mas yog koj liab na, thiab koj liab ne, txuj lom ntses, txiv qaub, txiv qaub, cov no yog hnav liab, dos, dos, cov no yog tshuaj qab zib, cov no tshuaj qab zib, cov no yog tshuaj qab zib mas xyaw tsis tau na cov no. Tus no xyaw tau, tus no mas yog zaub kab raus na, tus no na. Mas tau ib ob peb plaub tsib, tau tsib yam, tau rau yam, tus no tau rau yam, thiab kua txob thiab. Mas peb yuav saib tus no ces peb muab ntim no. Tus no mas tau, tus no kuj xyaw tau qaub, tus no xyaw qaub qab tshaj, tus no yam thib ib, yog kav ywm, yog dib, dib kuj xyaw tau qaub, qaub na. No yog txuj lom ntses, tau ib yam ob yam peb yam. Cov no mas yog txuj lom, txuj lom liab cov no. Cov no kuj yog zaub nkaj zus, cov no kuv xyaw tau mas tau ib yam ob yam peb yam plaub yam tsib yam, tus no tau tsib yam, tus no tau rau yam. Kuv muab kaw cia no rau lawv coj mus. Kuv tus kheej kiag mas kuv tuaj lub txiv tsawb na, kuv kom lawv mus yos cov zaub coj los xyaw lub txiv tsawb na, kuv tus kheej kiag kuv tuaj lub txiv tsawb no. Mas zaum no mas cia lawv mus ua lawv cov ntawd coj xyaw kuv lub txiv tsawb no. Zaum no kom lawv mus yos zaub coj los xyaw kuv lub paj tsawb no. Tus no tus tau zeeg thib ib, tau rau yam cov zaub no coj los xyaw kuv lub paj tsawb no. Tus no tus tau tsib yam, tus no kuv tau tsib yam, mas tus lwm mus yos zaub los no tus no tau tus zeeg thib ib. Mas zaum peb yuav mus saib lawv ua neej twg ua noj qab tshaj. Ua ntej lawv mus tsaug tas los peb saib seb neej twg yog tus ua qab tshaj plaws rau qhov tom ntej me no na. Ces no ces lub txiv tsawb no yog kuv lub txiv tsawb. Tab sis ntev los mas kuj ua tau cov txiv qaub, cov kua txob no, cov kua txob no ua coj xyaw txiv qaub, cov kua txob ntau kawg thiab cov zaub no tseem txhoov tsis tau tas nyob rau tom no. Tus no rau siab ntso hlais txiv qaub xwb, tab tom hlais txiv qaub, ua tsam hlais tes thiab. Caum peb saib leej twg yog tus yeej, lawv nqa ntsev tuaj, kuj txhoov tau kuv lub paj tsawb. Caum seb leej twg ua tus qab tshaj. Ib lub sij hawm los no ces lawv kuj ua tau qhov txiv qaub ne, tau cov txiv qaub ne, cov mas txiv qaub no, cov no mas yog kav ywm, cov no mas yog cov zaub noj nyoos mas tas thiab ntsev. Ntawm no yog peb lub phiab, mas yuav muab pas rau lawv ua, saib leej twg qhov yog qhov ib tshaj na. Nej caum mus saib yog qhov twg. Tej muab faib tas mas tau peb qho no na, tau peb qho no mas cia lawv peb leeg ua saib tus twg ua tus qab tshaj. Ib me pliag kuv mam li hu kom ib tug txiv ntxawm tuaj saj saib leej twg ua tus qab tshaj mas tus ntawd tus zeeg thib ib. Pom tas thaum mus yos zaub los mas tus no tau tus zeeg thib ib, ob tug no mas tseem ib yam. Mas cia seb lawv ua thaum tas seb leej twg tus qab tshaj. Mas zaum no yos rau nej peb leeg. Tej mas ib phiab dej thiab, ib qho zaub xyaw thiab, ib qho ntsev thiab, ib qho no thiab, ib qho txiv qaub mas nyob rau ntawm tej peb leeg ua saib leej twg ua tau qhov ib tshaj plaws. Ua. Ua yuav tau peb maj coj los saib seb leej twg tau tus zeeg thib ib. Ces no yuav luag tiav thiab los, peb cia kuv cia ib tug ntxawm los sim seb tus twg tus qab tshaj na, yog li nej caum kuv seb yog tus twg na. Ces no mas khaj tiav xwb, nej caum saib ib me pliag kuv kom leej twg sim, nyias ua nyias ib yam, nyias ua nyias ib yam. Tus, koj puas tau tiav? Tus no ua tiav na, tus no thaum nrog peb ua ib zaug phaj ej ib zaug, kuj ua tiav na, nws li tiav kiag no na. Koj li tiav li no thiab ntag. Tus no kuj yuav luag tiav thiab tseem tab tom kov. Tus no mas li no xwb. Ub, ntsia tus no li ntxim qab kawg, muaj txhua yam kawg. Tais no mas mos zog na, tais no kuj ua tau lawm. Ntsia lawv ua tau tiav no mas kuv ntxawm tuaj seb leej twg tais thib ib. Tus no yog tus kom ntxawm tuaj nrog kuv sim qaub. Qab no mas yog cov txiv qaub lawv ua tau, cia cov no yog ib tug noj txiv qaub heev thiab nws nyiam ua qaub them thiab, nws yeej noj qaub them mas cia nws tuaj sim. Cov nram no leej twg yog tus zeeg thib ib yom, cov nram no ces lawv tab tom ua tau ib co qaub mas kuv cia lawv tuaj thwm na, nws tuaj xauj seb yog leej twg tau tus zeeg thib ib, nws tuaj thwm cov txiv qaub seb leej twg tau qab. Ces peb mus. Ok, li na, nej ntsia kuv mus sim ib qho twg qab na. Sim cov qaub seb leej twg qab dua no ces kuv yuav sim na yom. Tus no kuv thov nws lub npe, koj hu cas ne yom? Ntaj los? Kuv sim puas qab ne. Tais no koj hu cas ne? Pov los? No koj hu cas? Ntaj Neeb los? Ua ne yom, raws kuv xav lub no mas tus leej thib ib mas ntshe yog tus no, vim nws tais mas qab thiab muaj za vim thiab uas nws tais mas tsis tshua de ntsev them, thiab noj mas yeej ho qab na. Ho tus no tais lub no mas yeej qab ntawd thiab mas de ntsev zog. Ho tus no tais lub no mas nws tsis qab ntsev thiab nws tsw ib qhov tsi no nws tsis qab ne yom. Tus no tus tus thib ob tus thib ib na mas raws kuv lub sij hawm mas tais no qab dua na mas ib tsoom phooj ywg yog tias tom ntej no lawv yuav tau ib qho dab tsi hwm mas yog tus no yuav tau hwm na yom, ob tug no ces nws zoo li yuav poob thiab txhob tu siab, rov qab mas ua rau tsis pom qab na yom. Kwv tij sawv daws na, ib zaug no peb noj tshoob mas yuav tau paj tsawb qab noj mas yuav tsum tau tuaj hais tus hluas na yom, tus hluas muab npe tias Ntaj Xeem mas nws tais no mas qab tiag tiag, kuv sim rau ntawd na mas tais no mas kuj qab kawg, yog tais ntsev zog xwb, ces kuv rov qab sim na. Qab tiag. Dej ntsev. Rau xes. Qab kawg na. Leej twg noj tshoob mas hais tus no, tus no. Ua yog ua ntso kawg no na yom cov hluas. Kuv los kuj los saj ces kuv tias tus no qab los cas nej ho tias kuv ho nyiam yawg, tus no tsis qab ces kuv ho tsis nyiam, tus no tsis qab kuv tsis nyiam tab sis mas no kuv thov caw uas nej peb leeg sim na yom. Yawg sim yawg li, yawg sim yawg li, yawg sim tus no li, yawg sim tus no li seb tus twg tais qab mas nws thiaj muaj qhov kev ncaj ncees rau nej peb tug hluas na. Sim seb. Peb sim na. Sim seb. Sim na. Noj qab li cas xwb ces no. Me ntsis tau ntsev, yog li sim tus tom ntej. Ua li ntawd yuav txog tus hnub nrab sim na. Sim seb sim yog leej twg yog tus tau zeeg thib ib. Ua ntej mas tus tab tom sim no tau zeeg thib ib lawm. Zaum no mas yuav sim li no kom tas seb leej twg tau tus zeeg thib ib. Koj sim kuv li, kuv sim koj li seb yog leej twg ua tus noj, leej twg tus ua tau qab tshaj thiab noj qab tshaj na. Ces nws noj tas kuv yuav mus nug nws seb nws yog noj zoo li cas. Koj noj tus zeeg thib ib li koj xav li cas thiab qab li cas? Ces kuv noj tus zeeg thib ib ces kuv qab kawg lawm. Ho koj li ne? Ho kuv li mas, kuv noj mas kuv li kuv qab lawm thiab tab sis mas me ntsis ib yam hais me ntsis daw ntsev zog me xwb. Tsis ua li cas. Koj noj tus tom no li ne? Tus tom no mas nws li mas kuv noj mas me ntsis tsuag tsuag. Me ntsis tsuag yom, dej ntau zog yom. Muaj ib qho me ntsis tsis tsis mos. Ua li ntawd yog. Yog li, yog no yuav txog tus zeeg thib peb no nws los sim seb, nws tsis tau muaj qhov tsis yeej kiag. Yog li ntawd koj los sim, sim tom ntej ntej. Ces nws los sim tus zeeg thib ib li. Sim tus tom ntej no li thiab. Seb tom qab no nej twg, nej caum peb seb tom qab no yog leej twg tus thib ib. Nej peb hais ib yam xwb yom, tus no daw zog kuv kuj tsis tau sim kiag. Koj noj tas ne, tus zeeg thib ib tau koj xav cas nws puas qab? Nws qab kawg yom. Thaum peb mus yos cov zaub coj los xyaw cov qaub no ces tus no tau tus zeeg thib ib yom, tab sis thaum peb ua tau los tiav no ces tus no tus zeeg nws tau thib ib lawm thiab yom, ces muab ua tshuaj kom los mus ces peb cia tus no yeej na. Ces tau zoo siab, nej pab đăng ký thiab nej pab chia sẻ mus rau nej tus kom lawv tau pom thiab kom yog tias nej muaj lub tswv yim los yog kom nej sau nyob sau ntawv rau tom peb kom tshaj no tsuas ntxiv thiab.